लोकसभा की लिगा हुद द्वारबगरी एमएससी कॉन्स्टिट्यूएंसी अलोंग पेंसितमी राडा तुम बीजेपी अफान आनिंग के डोगवांग विदेदा जोग APHLC रचरिया सोंग अतुमा हिन पेन चिपाहाई पनलु लसो जोग डायहरी थेवांग पोलिंग स्टेशन अलोंग APHLC असोंग अतुम निंग चे पारोंग रिंटीसी केदामतांग वो सिग्निफाई थोम केप आर्नी राड पेन चिंकी चेथान अजाइमेक देंगपोन labang so chingki chethana sai kedeng ahut alhisar kwaman pen APHLC spokesperson angtong ingtiga chetong dunalong Samson Teron Klengsar Potiso Ratul Teron pendang lok APHLC Ratcharia song aphan aning ka chethia ralatum chetong dun rinti bangso chingki chethana mailong APHLC lamjai sarpo angtong ingti pen ke than pon ki nangli tum ke dam tang lok sabha ki lega hut vote ki pilaki khai long ri lapen hempre ka pharmacy vote ke jok pon lu lason thotsi ke wang jarni stami nangli tum aphan sang ilin pekar om epaka joini aphan ke vote pinang ni nangli tum a vote ki pinang ja bang ki khai long ri hempre ka pharmacy vote ke jok nang ji APHLC asong atum ke pekar om epaka phan le vote ke hangkali mithang ke nang ji a hempre ingdong aso khai ke reng nang ji long ri long pat ka cherai kom ji aphan si APHLC aracharia song atum abang ke komantu ne penta nang chi song bom si rada long sitami vote cho hang bom lo pusi angtong ingti pen ningji pon Lasi Lok Sabha ki liga hut APHLC asong atum pen Thevang polling station along misen pen kachi pahay pon theka puthak ang tong intia hin pen Thevang arada phan kachuro pajil pon News report KTV News